rise, please, for the beautiful Nuria. Felicidades. You can have a seat, relax. Usted también, si quieres, usted puede quedar con nosotros aquí también. Bueno, estamos aquí, Dennis y Nuria, en el umbral de una gran aventura. Al comprometerse en unión matrimonial. Ahora, la aventura del matrimonio no es una renunciación personal de sus sentimientos o su individualidad. Es un paso sincero, humilde. Una invitación al amor de su vida a unirse con todo lo que son, todo lo que tienen y todo lo que esperan. El matrimonio es entrar en un pacto de promesas escritas en las páginas de su corazón. Es un pacto que dice, estoy seguro con quién quiero compartir el resto de mi vida. ¿Y por qué la vida no promete riquezas, fama o perfecta salud? Estas promesas que se han dado uno al otro permanecen en todo tiempo. En los momentos de gran celebración, pues, el amor de su vida van a estar ahí con usted. En los momentos difíciles, la misma persona, ¿no? Su gran amor van a estar ahí con usted. Por favor, dame sus flores. Y cada uno al otro, tómense las manos, por favor. Ahora, cuando están unidos de la mano derecha de su amado, la mano izquierda en su espalda dirá, yo soy lo mejor para ti. Yo estoy determinado a creer quién eres tú y lo que puedes hacer. Y en la carrera de la vida, deseando alcanzar sus buenos propósitos y metas, hay por ahí una voz que grita, adelante, tú puedes hacerlo. Yo creo en ti. Yo creo en ti. Yo creo que esas palabras son las más fuertes del mundo, cuando eran las palabras de su gran amor. Porque no hay nada que el amor no pueda hacer, ¿no? El amor puro nunca se da por vencido. El creer en el amor es una convicción perdurable. Y cuando una pareja está en desacuerdo, el amor puro no considera una victoria personal sobre la voluntad de su compañero, ¿no? Más bien se busca la mejor solución que, con mutuo respeto y honor que satisfaga a los dos. En otras palabras, en el amor no se trata de ganar y perder, sino de un mutuo acuerdo. Y cuando la historia de la vida sea contada, el amor sea definido como el logro más alto y manejable de la mejor relación humana. Y eso es el matrimonio fuerte, ¿no? Ahora, unos novios han venido aquí para invitar a sus mejores amigos, para compartir el resto de sus vidas juntos, compartiendo esperanzas, sueños sobre el futuro. Now, I'm just going to recap really quickly, just so you're in tune with the rest of us here. And I was saying, my favorite part of this thing is that, I said, marriage is basically a covenant of promises that are written on the pages of their heart. A covenant that says, hey, I don't know where the rest of my life is going to lead me. I really don't, but I just know you want to. I want you to go there with me. And I said, when the story of their life is told, hope that their love for one another defines the highest achievement in a human relationship, and that is a good, strong, happy marriage. Ahora, Dennis, Nuria, promete amar, honorar y siempre cuidar uno al otro. En enfermedad y salud por todos los días de su vida. Sí, promete. Ay, qué bueno, si no salimos de Los Ángeles por nada, ¿no? It's a good thing, otherwise we came from LA for nothing. I'm happy they want to be with each other. Ahora, en cada uno al otro, y yo quiero que ustedes pensar de la primera vez, el primer tiempo. Ok, no ese tiempo, por favor, Dennis. La primera tiempo cuando usted miró los ojos de su gran amor. Con esa gran memoria, por favor, repite después de mí. Empezando con este día. Empezando con este día. Usted va a repetir
Usted también, Nuria. Empezando por este día. Perfecto. Vamos a vivir juntos. Vamos a vivir juntos. Con amor y alegría. Con amor y alegría. Por todos los días de mi vida. Por todos los días de nuestra vida. Perfecto. Ahora, los anillos que vamos a cambiar son símbolos de un círculo sin terminación. Siempre lo mismo como ustedes. Enamorado por toda su vida. Por favor, Dennis, toma este anillo. Pon la mano de Nuria, la mano izquierda. Y repite después de mí. Con este anillo, con este anillo, me caso contigo. Me caso contigo. Con amor. Con amor. Que crece más fuerte. Que crece más fuerte. Cada día y cada año. Cada día y cada año. Perfecto. Vale, gracias. Por favor, Nuria, ponga su anillo. La mano de Dennis. Y repite después de mí, con este anillo. Me caso contigo. Con amor. Con amor. Que crece más fuerte. Cada día y cada año. Cada día y cada año. Y voy a quedar tan linda por usted por toda mi vida. Voy a quedar tan linda como usted para mí. I said she's always going to stay as cute as she is today. I made her promise that. I put that part in for Dennis. Bueno, estamos aquí, Dennis y Nuria, con su familia y amigos que han venido aquí para celebrar su boda, ¿no? Reteniendo en su memoria esta gran celebración. Y nosotros tenemos el placer de ser testigos fieles de sus promesas de amor. Y por lo tanto, y con la autoridad que represento en este gran, loco estado de Nevada, es un poco loco, ¿no? Es el crazy state de Nevada. Yo declaro a ustedes, marido y esposa, ustedes pueden besar y nunca termina por toda su vida. Dale un beso grande, por favor, Dennis. Todo el mundo puede felicitar con la feliz pareja, ¿no? Mucho gusto, mucho gusto. Mucho gusto, Dennis. Felicidades, felicidades. Nuria, Dennis, una cosa más. Por favor, caminar por el pasillo con su esposa hermosa. Otra vez, Los Ángeles. Felicidades, Dennis y Nuria.